Tágam mar sin na cáde tá fáilte rabisteach chuig an darna seminar sa tra seminar de chuid na scoile agus gandátá fear an fáilte fé le rih manners caiintear an léineh. Tá se aithna gom bhríon mé héanaach leis an tríóide fadó is as dún drumme de bhríon am lá lia agus tá spéisiige le fada sa cheol agus sa chultúr Gaelach. Támal de bhblianta bhhain tháinig sé héon trí himpeiste ar cheolchuirm agus ar lécht bheag I gcéal chuinnig áit ar chúla sé an teannach láirseach Gaelach á seint. As gan dát an gláirse seo chluiseann tú ceol bín agus ceol atá ana dhéisriúil ón na náchláirseach a chluistear inis. Spreag sé seo a him san uirlis agus I gcultúr cheol sin. Scrí sé eiste ar an ábhar na dhiaig agus gan dát in dhiaig sin a ríist leabhar ar an ábhar, leabhar dáthangach tá cóipte sin tá an clúdach le feiscin taobh de bhrion tá sé gom héin leis is leabhar bra ar fada agus an teidir thar na chláirseach chláiste na tríóide éide agus an uirlis cheoil is cuifiche ar dain agus an dé bheile tá legan béirlaide agus sin the Trinity College harp Ireland and the most exotic music instrument in the world. Agus de héal an leabhar seo aitheantas idirnáisiúnta gan dát agus mar tamlin íag sin tréis do an leabhar ailsiú bhí sé ainmnithe agus fuair sé scéal ón múséum mór le rá idirnáisiúnta Nuairach an Met Museum bhí idir deagháil leis tuisc an leabhar bheith ainmnithe ar an ngearliste the Rouge Nicholas Bessarabov, sin an American Musical Instrument Society. Agus is ábhar an leabhar a bheith brian na caintlinn inniuh. Mar sin bheimar derm fáilteoirteach a bhríon gur magat as tuairt fééis seo agus gan na hiile muile mar sin fága mé fótaine an taide seo a chur an áir láthir. Gur míle agad a fádric, díomh ar fad. Plus mé. Mar dúirt pádraig an sin tá léach seo ar chláirseach chláiste na tríóide an anam eile antá ar ná an chláirseach bhríon barú. Sa lá tá nniu an, tá an chláirseach le feiceáil gacáid timpeall na tíre seo ar airgid ar fásanna I goláistí I cólachtaí is a riile. Pága mé ar a Franóméid agus Rockymud go Mexico. Scéal idir náisiúnta a hagan ón tír sin ná scéal Zorro. Ach nar smaoiníonn muid ar Zorro, smaoiníonn muid ar Antonio Banderas ag gléim timpeall ar nós Robin Hood ó Mexico ag trid ar son na bocht. Ach an éon Z an fear symbol den fear Zorro. Ní ha. An rud nach bhfuil a rólas agin, ná gur bé an fear seo a thug an inspróid de Zorro. Tá dealamh seo lunaithe tíbhaistigh den dealamh ullmhór seo angel an navsplachis I lór chathair Mexico. A anam ná William Lamport, Óla Gorman, a bhí a géirí navsplachas Mexico a bhaint amach. Navsplachas ón na Spáinnig, rinne sé iireacht éirí amach a chur bun le tacaíocht na nuachasach Americánach agus na daoine gurma. Bhí sé ar intin aige go mbeidh symbol nua an Mexico navsplachas an symbol seo agus ní an Z. This is his coat of arms, probably self-designed, with a harp in the lower left corner, symbolizing his Irish heritage. In had de sin go léir, tá an cinál chlóirseach seo chlóirseach na hÉireann ar cara fás idirnáisiúnta. Is sin in Canada, an chlóirseach léinn siad harp of Tara ar an chlóirseach an sin. Bhratan mars ódaon de tuaisceart na hÉireann, Montserrat, áit a raibh an Gaeilge á leabhar trás a Caribbean, léinn siad the Maid of Erin with her harp. Rís an Canad agus an Montserrat.
Dera churme an keist, cod is chlórsach gan, cod é chlórsach na heran. Bholín na pyramidi, tá pictorí le feicáil agus chlórsaí orthu. Ach an chlórsach le tré héamh is nuálaíocht éireannach é siúd. Is scéal éasta é scéal na glórsaí in star na heran. Ach cad a star an. Tosí an star aigen nar thosaíonn an tír sin ag scríobh. In éireann sin an ceathrú céad. An raibh chlórsach tré héamhach an éireann faoin am seo, nó an uirlis nós é seo a bhí an. Ag á méid an ribhann héanamhísteag an céad fianaise, cruthíonn na héireannig an trío taobh. An uirlis is sinne a bharr go dtí an lá seo ná chlórsach Brian Boru, nó chlórsach Chlóston Trinóide ó thugtar uirthi comá. Is chlórsach Gaelach í seo. Comónta timpeall na Halban agus na héireann sa bheaníis. Sa lá tá nniu ann, tá 8 chlórsach Gaelach déag bósach seasamh i músaeum agus mar sin de, an fórmhór in Éireann agus an Alban agus ceann amháin in Moston, si sin an Bunsworth Harp. Is ceann álaíonn atá, agus ceann an ting chlórsach atá a dhéanta lena dtachanna go léir. Is í an chlórsach seo féin symbol stát na héireann, agus ar nó í symbol beor dubh éigean. Tóga í sa cheathrú ísteag ceaptar. Gan ag tógáil san áireamh an tógan aglasta, is í seo an uirlis ceol is costa agus sophisticúla san Eorp ag an am. Agus beidir sa down. Dar nóí bhí dearcha a réin is asna ag an am gur raibh iad na Gael people inhabiting woods, bogs and morasses, entirely unacquainted with the truths of geometry. Ach denan an chlórsach Gaela ceap mágad an tuairimse in agenta geometry costa is léir gur hiag na Gael na meaníise physic na fuma. Cur an Dr. Karen Loomis, chlórsacha eile faoi scanár CT le déanaí, agus damp si etri gartha drumca na chlórsach leistig. Ceaptar go bheabhsaíonn sé seo fum na chlórsaí, tus go gneanann sé an chumchlór níos in lupa. Go bunús tá tú ag cruthú níos mó chratha I bhullad na glórsaí, agus carann sé sin leis an bhuma ordu. Is tuiscint an sophisticaúil den ré sin sa star. Ach cén fág a chur na Gael an méid mór fuineh isteach an uirlis seo. Is gá tuiscint ma a bheith agat cultúr na héireann sa bheaníis. Faríor níl mór an agin leis an tuiscint sin. Dúirt Ullmh ó ggurcaigh trá gur béin go ná tuiscint a bhí ag éireannach maidir leis an meaníis ná William foolish notions about wandering tribes and barbarous chiefs. So until I've done Quran, excuse me, it's just an Irish Times. Old school Cahar Kirkig. Agus cultúr Devon, Costa, agus sophisticúla bhí an. Go politúil, go dlethúil agus go sosialta. Nar smína mud cultúr na Gael, ní smína mud scoil na lais mar hapla. Ceir an céad tír san Eorp a scríomh a leabhar lais in a teanga féin, agus níos a ladan nó gréigis. An rank, sásanna, ní ha ach éire. An rud sin a thós an am, cloc in Merla. Hilarann sé sin ó ghlacha sa sean olanis, sin ó ghlacha sa ladan na meaníise agus sin ó clog na Gaeilge. Mar dúirt an alíontóir Albanach George Bain, agus é ag leabhart faoi Allín an leabhar Canis, Déanann daoine botún mór, nar ceapann siad go dagan Ferbert cultúra ón taobh an mhuith. Se alagan dúirt sé, it is supposed that all sophisticated ideas on art, culture and science have all been imported, usually from England or America,
And it is this and only this that has allowed us to shed our barbarian past and reach our present level of cultural sophistication. Ach dúireann inis teanga. Beidir gur bé buach faointe cultúr na hÉireann ná ferbert na Ladanna, agus de bhór ferbert na Gaeilge. Tágan an Ladan anseo sa cúgan ó sa séú híis in aonjin leis an gréastaíocht. Cuireann siad annuachan tábhachtach bun sa teanga sin. Cruhann siad ceannluachtracha, spás na idirfocail, paragrafna, agus punkiaigh bunúsacht a unmharíochtar ag na manaigh agus iad caistal timpeall na Mórine. Dar nói, úsáidin na teangacha nua Hampshire na ceannluachtracha is a rilla, céine, sa látániu an, buíochas don na Gael. Tá an chláirseach fitte futa leis an grás seo de changa. Ba é príomhthógas an chláirseach Gaelach ná tioncailin filiachta I gcuairt an tíisic. A cad na héamh an filiach seo go díreach. Sa séthir an ille, acma éonrach, ús acma, a raibh mar thuagas acu cuma na filiachta, agus cuma na filiachta a bháin. Tíomh leis an acma seo bhí acma an racara, agus bé a obermaithe ná filiach seo a áhrís. Ach beidir gur chan siad é, níl na sanolaí cinnte. In aondí leis an chruthra agus leis an villa, ba tróireacht ríige na chumarsáide alíonanta iad in Éireann na Gael. Scríbhach an filiach seo sa Gaeilge clásicach, banan an cinál Gaeilge seo buachfainte amach idir an dara agus an séú isteag. Is teanga litera í seo, ní teanga leabhara. Deirtha sanolaí orthe gur bhí seo ceann na buachfaintí na Eorpa fad tras na héisina. Mar ecinn siad an sin Eva Derek. Is bhuala mé an iscáim mé rá ach an teanceann ar fáil don tróidh ríige seo. Is true nach bhfuil alíonn tuairt rééis aon rud níos fearr ná sin a dhéanamh, mar is bolscaireacht atá an sin chumá. Ní raibh na fili seo go chondúil ag scríomh faoine gríthe bristin a álaíocht an nádúr, orintha bhí, ach agus tú I géiste le agus ag breanúir an filiachta agus é áhrís ag gcuairt an tíisic. Bheidh sé ar nós ag breanú ar an 61 News. No fiú Fox News ná má bolscaireacht an tíisic a bhí a gceist. Súlan go raibh na fili beaganaí níos cliste ná Fox News a go réanos. Úsáidtear an focail bard gan chuirsias ar an bhile seo. Tá sé mí crín go thomláin. I dúspóir is focail Gaeilge é bard. Agus cílíonn sé bhile íseal acma sa teanga sin. Bhí dlíthe agus céim na stada ag baint le acma na bhilí. Bhí dlíthe bainte le acma na glóirseoirí comá. Bí ag mac na bhir seo. Ba chóir é ingnacha chlóirseoirí a bhrise. Is cosúil nach nearna an réal ceol seo ein obair lábha, tíomh mud de haint na glóirsaí. Scuaille mé ó chóirnis. Ag an nach hainte sin 800 years of occupation, mar is rá mé sé. Tháinig na Sasanige 160 ach leistigh de 300 bliain nó mar sin. Bhí si chomh gaolaí leis na Gael féin. An cosúil there gur bé seo obair na acmí intellectúla den chud is mó, i.e. na fili. Féidir go cóir staidir a dhéanamh ar na móna céine a dúsáid na fili. Chun an tír seo a aon tú arís. De méid is fós léon beidir go mé na héintachtóirí sa túisceart níos gaolaí ná na Gael féin faoin am seo. Fear ar brisú cultúr na Gael I gceart le linn réim anraí ó thucht. Ag an dún seo brónarm talta Sasanach. Tar éis tamil agus ribh sin talta Sasanach agus an chud is mód an tír tá sé faoi cuacht na Gael agus líon na Gael agus teanga na Gael. Goréanos mar dúirt mé sin brisú cultúr na Gael I gceart le linn
raim anri a hocht. Agus I siúd a hánig ina dhéag. Is ceolt ar fánach aníos an chlórsóir. Ag am siú páitrinach cé bé áit gur féidir. Tain reinter Immercha, Courtner Reagan, Europa, Quick and Rank, Spawn, Ken Shaw on Danvarg, Clórsóir an sin is Courtner Reagan Danvarg. Hook Eilish Hain, post the Clórsóir in a banna ceol Riga féin. And I know sin eshin a focal shot in the anam. Execute by martial law, bards, rhymers, harpers. An chlórsach fánach bachaliula san am seo, na turlach o Carlin. Is kinna ceol exule ceol an Carolinach. Sais mascon de ceol barochach, ceol a rev, more eilever, so chihem mora, ag an am. Agus an ceol Gaelic. Seo na chieftains ag shint. Cosúil na Seanáil bhí an nuagáil seachtaíos deag tóga le cultúir na Gael, Cill ó Carolyn in a measc dar nói. Tágan an frí cultúir sasanach seach an cíine is 17 nó go hocht. Raibh Lloyd Protestúnach an Cutas Mó. It is new strung and shall be heard. Tigan na Protestúnach céine goil ceol na Héarnach and mail boss umláin. Agriíochtar feis ceol na glóirse and mail firste is 17 nó go dó. Tá fórbór na glóirse atá láthair éasta nó dal. Fustaíochtar ceoltar clásicach óg chun gachrúd a cluisean sé a bhreacha síos. Dá bhór sin, tágan fórbór ceol na glóirse an léinniu ón bhéile sin. Agus an tuiscint atá agin ar an tradiisiún na glóirse in Éireann. I measc an ceol sin tá Danny Boy. In an na híreachtaí seo, in Éireann dóla fáin an tradiisiún bás linn abheoch an Gaelach generalta. San níos deag, cruthaíochtar chlóirseach nua an chlóirseach Éireannach nua amsúra. Ach tá an chlóirseach seo difriúil is slite éagsúla. Bhí chéad a mital ar an glóirseach Gaelach. Agus úsáideach na hingacha orthu, ag tuairt fuam ar nos clugtí. Is chéad a nílán na chéad ar na glóirseacha nua. Úsáidir America seachas A bhrion tá tú caiilte gon an sin.
She sin Tarinta Flanjag, she sin vermilion red, chlorshuk na bonri in Moira and Alban. Sivianish, but on Flanjag August and Tordilla, she sin gold leaf. So Orlish Klosh, show on them Orlish Klosh and Trinoide, symbol and stad le da, Bremer captor. Maar Neil and Stodder Gentafos Gart Codi na Dahana the Egan Clorshuk show. On Clorshuk Nua Erenuk is Clorshuk Orapach, classic a decisive in Orira. And Nera de Dola Ach le Krug Gwailach Shinam made. Maradort on Skullora Clorshi Simon Chadwick. The Gaelic revival demanded romantic harps to accompany Gaelic singing in the parlours of Dublin and Edinburgh, and as such was designed so that classically trained, polite, aristocratic ladies could easily play it. Beyond the playing of certain melodies, there was no musical or technical connection between the two instruments. Ta andala malo curha erin bubble, idi capagur unan an shan clorshuk gwailach, agus an caun nua. Akan kesht more, fos le fraggart. Cain fum atá again glorshuk gwailach. Sanideg shaskadi, vi cad again BBC clorshuk gwaila a hafada. Shishin, an Brian Baru e glosh na trinoide. No, on clorshuk glosh na trinoide. Tagan skulchina san orlish da vor. Agus ni hein for a rish. Akan tafa de rinishid, tugan she not doing Aaron Voom of the ek na horlishi show. Kinal better mask on the guitar agus piano. Better eiste lesson tafa de show. Okay. Such brief experiments as were possible conceded truth to the poets and awarded cloth ears to modern harp makers. When the brass strings were plucked with long fingernails, the traditional Irish method, the sound was rich and resonant, with something of both bells and guitar. Altogether unlike the sound of any gut-strung modern harp. Cut a door Joan Rimmer starry agus cololi if we banterglish and chumskin of show. A wam gaham took their clorsh go gaelic egg gentry clorshi. Akan Willem Foom cart agus hero aku. Gejevin nor a tog nor hope mockasel than vreen veru. Agus nor a churuk cheda or who. Vi Foom ufasat ostu. Agus Tadis os tún go héasca. Darla Ann Heyman of America, Victor and Chuddy, Scullora na clorshi Gaeli, vi Rachik eki Erin Ibe. Shan love screeping late eki, Credshi, gur uso de or, agus arrogant Junateda, go humdul, shan lenta. Dovrishin,
chuirsí téide ar an machasál a bhí den Brian Boru. Agus go toban dan sé tún. Seo ag seint le téide ó Tá an ahbheog an tosaithe ag daoine cosú le héimen ach tá sé má agus tá á lán obair le déanamh chun tuiscin ceart a bhaint amach ar an glóirseach Gaelach. Gan doubt, ag réiteach ag óilíocht agus ag an am ar na gceistne deacra nach bhfuil freigraithe go fóil. Ach, tuig for a rís an sa todhchaí. Fearna an seanrácht is Gaelach seo. Cad ca ceol cócrit, is bin ga ceol go dtí go chlistear an chrit. Sin bhfuil, gur méle agah. Tá go má bhríonn gur maith an mhuiile mar riomhréann sin. Anna bha agus dúr chá cheiste go mar go tapí beidir mar hús agus beid fáilteir ceistena san íag ó chuoin eile ach is tócha rud a bháin ar a hinlumm cuioineh ar an gláirseach nó íseach. Is tócha an cheiste héin tagam ná bhfuil an ceartta gom ná úsáid seán a riada í an éachair. Sinna chéad ceist agus aber an óldait a bheas héin ar an gceist seo agus is dócha an darna ceist agam luú tú an focail crit an sin. Cad éon differ idir crit is chláirseach? Well, Seán a réad a hain ní a bhéin measaige churbe ar an chláirseach nua. Ernach an dúirt sé a blurred sound played by drooping feminine figures. Ní raibh cad ag ein chlóirseoirí a bheith is a ceoltóirí cúlan. Dúsáid sé an harpsichord. Ceap sé go raibh an fuamón harpsichord ní sciorad an ceol. A bhí ag an sean crit. And bhí sé géirí crit a chur crit a dhéanamh agus dairigh leis ach fuair sé bás an áiríor go dtí go raibh an rud ceart ag genta aige. Tá sé ceanúd gur féad le tá sé ar fáil gláiste oldschool Kirkig tá sé acu. Ach mar sol de daoine dairigh leis an bearrán a thuirt arás go dtí an tradiisiún mar bhí sé fáil bás ag ní raibh sé cománta sa tradiisiún ag an am sin. Agus an céad tionscla bheile bhí aige ná an sean chlóirseach a thuirt arás. Now, bhí Derek Bell bantaigh leis na Chieftains agus sé sin an Chieftains na ceoltóirí cúlan. Taréis hánig na Chieftains ó ceoltóirí cúlan. Agus friel Derek Bell chlóirseach Gaelach a cruthú. Folks an ag chlóirseach Gaelach fiúán atá agin in níis. Tá an túfás obair óíochta a gceist. Agus ceolólaí agus starí agus tuiscin ceart a bheith agus fiúán ar na teics na Gaelach chun ceann ceart a chruthú. An túfá fiúán bhí sé an tóca leis an dá agus gachud mar sin a bheith agus bhí sé ar nó sa breanú ar
Maar wie tú brenuir chlórsach na leinte sin vi nos brenuir beidir lánig ón leir canis si có dahúil sin. Agus an crut agus an difric an crut agus an chlórsach. Well, is stocha haram in ein janga de arian mínuir focal. Mar hapla, now an rev an shan jarn si crit an raibh si a gceist acu sa seanam de beidir sa cúgan ó sa séuis sais lair. Agus an chlórsach an sin a tháinig chun cín an chlórsach atá a digan mutne. Ach nar jarn si crit go háirithe sna dlíthe a bhfuil siad ag leabhart faoi sais lair agus sin tá an focal chimpán an. Agus úsáid rééis sin le haig lair chomá. So nílas agin de réir mar hiigem ach dearn na sanolaí gur beidir gur bhfuil athú ar an focal sin a méid, but tein sé ó crit ach don an tein sé ó crit go chlórsach ach don an lair mar fort den ceol. An thinking tú. Mar athraíonn an harp isteach a harpsichord, agus an harpsichord isteach a piano. Is sais an ferbert atá ar an ceol go dé an orlaisi an thinking tú. Ceir bhí gur mágad. Agus bhfuil éon ceiste géine eile mar sin ar bhríon Trevor le do háilann sin. Gur mágad a bhríon bhí sin an sama go teoidir cúpla agam sa an sin níos am an ceisna iad. Ach nua tú go mar an bhain sin a dúirt gur gapan siad gur téad a óir a bhí go meisceil sna sean chláirse. Agus lein sin bhí a léamh cúpla ranna éir le déanaine agus tá siad san fáilte méigse a dóigh. Agus I gceanna bháin der sé tá dána bháin an agus der se agus sam an garan sé libh. Gom reis gan an cuiineh ó hasamh tá sé gomsa an seo. Crit óir go téadmh agad ní saolaí ní bh slúthe agus an nul fad bhéidirh de bhís ina téadmh uva agus cin sin go bunúsach. Tá mé rud go raibh critagat agus é le téad óir agus agad. Tá raach sé faoide bhéracha bheoh sé cosúla le créúa sin if they were originally gold and silver strings, if they went under your fingers, they would be bronze or copper. Okay, but a hacian leis an tuairim sin freisin. Agus a ceann bhain iligum leis go mbeol ar rachare agus bhí tú rá an ról a bhí ag an rachare mar le dáanta a rá freisin. Agus I gceannacha der sé le rachare I achadáin ar der sé ar ó tú de chaisibháin. Okay. All you've drunk of dandelions, i.e. would they going to talk fear harav, very bitter, tugging macht to the veriv, it comes out over your fingers, i.e. shining she kill air and grit at a harav, a sharav, meor and kashfan at Olin she. You're coupler of the vehicle and all right, on spatial. Camille Margaret. Margaret. Is still good on two fast down to Machin. Leis an chlórsach atá lúte an. Ach mar sol dún go léir is tócha chudmhór an na dáanta seo níl ólas ag chudmhór an na starí fiúin atá ag obair ar an chlórsach nó ar an ceol. Or a bháin bhí ban ag tuairteachtam ar Facebook. Agus is sanolaí ceol de réir mar hiigem I choláiste Americánach agus tháinig si ó is airnachaí agus tháinig si ó choláiste na tréáide agus dúirt si go raibh an níor hiic si cad a bhí mé ag leirfaí a churbe leis an seanna chlóirse. Ceap si go raibh an seanna chlóirse agus an nua chlóirse an rud céine. Agus tháinig an ban seo ó choláiste na tréáide. Dochrete. Sin an bailach go bhfuil si. Tá an túfás obair le déanamh. Tá star anna devan ag baint leis. Agus níl fiúin an obair gent acu ar an chlóirseach a hain ag gláis an tréáide. Níl mór an stadar gent ar a churbe. Agus tá sin tá chlóirseach eile acu, tá chlóirseach eile acu ag gláis an tréáide. Ach tá sé ní féidir le breanúir tá sé isteach a seomar éigent.
agus déach siad gonig ceapan go déach siad muséum cóirse chruthú ag gláisian tríide. Fearíar. Muna bhfuil airgid ag buint le seo nó mar de raibh mar ceapan siad nach bhfuil éon airgid ag buint ag seo níl cúis nach éon rud leis. Gur míle mágad. Go Trevor gomata sin agus bhfuil éon ceist beidir dhearnach a ggéine bhríon an sin. Beidir gnéir mé hen rud amháin eile an ceola sinne atá ann an gláirseach bhfuil tafa a gcuinar sin sna láiscríní a bhríon nó an óldait. Déiteach mé rud cinnta a thuspáint an seo. Féidir seo. Tá sé seo an aphiú tágan ón Bhratan Bheag ach tá sé ó beidir 1000 bliain ó hin an is ní tuigeann si go díreach conas é seo a léamh tá teorachaí agsúla ach go bunúsach is Boolean logic atá gceist is dócha nílas agan go díreach ach a hain agus a náid an dtí tú sin Boolean logic tugann sé George Boole bhí go bar Kirk fear sasannach agus tá ones and zeros mar deirtar bunús an riomhra agus an technoliacht de salátá nuán. So ach an rud spéisiúla faoi tugann sé an Bhratan Bheag ach chud mhór an termíocht atá baint leis. Tá sin Gaeilge agus na níl acu cén fá ach beidir tá scéal sa star nó sa mitosolaíocht nó beidir leathan star agus leat an mitosolaíocht go raibh crinú olmhór in Glendalough le chlórseirí sa bliain beidir 1100 ceapan timpeall sin agus tháinig siad ar fad le chéile agus ar tháinig an tradiisiún atá sa Bhratan Bheag ó éireann de réir mar geall an chlóirseach má tá tradiisiún acu féin sa Bhratan Bheag ach an tháinig sé ón éire mar gheall ar tá na teirmí atá sa sean tradiisiún seo ag teachta ón an Gaeilge. Tá rudí ar nós faoin Glendalough agus bhain bailte i mbaile chlia chomh maith roiint na teirmí agus bhí well tá daoine rééis tafada a dhéanamh ar cad a ceapan siad go bhfuil siad á léamh sa sean leabhar seo sin picture óháin. Ach tá sé anna agsúil. Níl mór an tír ar domhan go bhfuil is dócha slí chun an ceol a scríomh ina bhealach chéin seachas an slí dálach is dócha núsátar nniu. Sin an scéal.